Awor aki nanan nos tin OB. OB ta un sistema kumulativo, ta paga OB riba OB. Loke nos ke bai hasi ta, anto ku ta un plan ku pa años ta riba mesa, pero nos ke bai ehekut'el pa hasi e shift di direct pa indirect. Dus kaminda ku bo ta bai baha supstanshalmente loonbelasting, inkomstenbelasting, anto introdusí un BTW na lugar di OB. O dikon? Pasobra di momento aki nan tin hendenan ku no ta paga belasting, nan a traha swart. Anto esei no ta hustu, pasobra e nan ta e loondienst. E komersiantenan si tin ku paga dubbel en dwars. Mas ku bo tin un grupo ku ta disfrutá di tur e benefisionan, pero nan no ta kontribuí den kaha di gobièrnu. Dus ta p'esei nos ke bai introdusí BTW. Anto aki ta bo ta mira ku asta partido di oposishon Tin mesun idea ku nos di koalishon. Anto esei ta un gran diferensia kompará ku ántes.